Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ka hoki anō te hui ā-tau a te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora ki Muriwhenua i tēnei tau. Tokotoru ngā tāngata nō Aotearoa kua mau i te ope tauā o Iharaia e ngana ana ki te tuku āwhina ki Gaza, ā, hei tā te rōpū Toitū Te Tiriti, ka tawhiti tā rātou tū i te Pāti Māori ināianei. Nō reira, kei ngā amo tītoko o te ao Māori tēnā koutou katoa. Neke atu i te 70 tau te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora e tū ana hei toka tū moana mō te hauora o te hapori me ngā whānau Māori. I tēnei tau, ka hoki te hui ā-tau a te rōpū ki Muriwhenua, te ūkaipō o ētahi o ngā māreikura o te rōpū, pēnei i a Kahurangi Whina Cooper rāua ko Kahurangi Mira Sazi. Rūnanga mai ana ngā wahine Māori toko i te ora. Ki te rangi āniwaniwa nei i te hiku o te ika Muriwhenua. O ia tau, ia tau, haere mai te waka o Tainui, maha ngā rōpū i roto i te waka o Tainui, āhua 20, 27 pea ngā rōpū inānei. O ia tau, ka whai atu i te kaupapa. Mēnā ko hoki ki te wā i a Whina, nā rātou i kōkiri e pēhea ana te tū o te wāhine ki mua i te iwi. Ā, heke mai, heke iho tatū iho ki a, ki a Hope ināianei, Koia tēnei ko te kaha o tātou te iwi Māori ko ngā wāhine nei. E mahi nei te mahi nui hei oranga mō tātou mō te iwi Māori, ka riro mā te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora te iwi Māori e whakakorikori. He wānanga i ngā take nui e pākia ana e ngā whānau Māori. I tērā rautau, ā, ka tīmata rātou te akiaki mō te whai whare, ā, mō ngā whānau Māori i roto i, i ngā tāone, i te, ā, te tino kaikiri o ētahi o ngā landlords. Nō reira, kua akiaki rātou mō ngā kaupapa maha, te hauora, ā, te whai whare mō ngā whānau Māori, ā, te pōti. Me te anganga whakamua o te waka. Me koutou e tū ana mō te pōtitanga mō ngā kaunihera, tēnā koutou. Kia ora. Ka mau te wehi. Kia haere tonu nā oranga o ngā whānau o ngā tamariki mō mokopuna ka tautoko ka poipoi mātou i a rātou i roto o ngā hāpori katoa o te motu ahakoa nō hea ahakoa nō wai ā he orite ngā kōrero ngā wawata ā ngā hiahia ā mai i te tīmatanga o tēnei rōpū. Tōna 800 tāngata i rehita i te rā tuatahi, ā, kua rūnanga mai ngā peka o te motu. Ko te kaupapa matua ko te kaitiakitanga, ko te taiao. Koinā te kaupapa matua, kia tiaki mātou i tō mātou taiao. Ka hoki ki ngā kaupapa o tēnā whakaaro, ko te tiaki i te whānau, ko te tiaki i te kaupapa o te reo Māori, me te mātauranga, me te manaakitanga. Koirā te mea nui. Hei te rā nei tū ai ngā pūkōrero, te wāhanga o ngā whaikōrero, ā, hei te wīkene tū ai tētahi pō kanikani mā ngā wahine Māori toko i te ora. Hārata Brown, Te Karere. Kāti, kua pānuitia mai e te Minita Whakawhanake Māori e Tama Pōtaka ngā kōpoutanga hou e whitu ki ngā manatū Māori e aro nui ana ki te whakarauoratanga o te reo, te Tiriti o Waitangi me te ōhanga Māori. Tuatahi, kua kōpoua e ia a Tākuta Te Rina Warren nō Rangitāne ki te Poari o Te Mātāwai mō ngā tau e toru, tuarua ko Māhanga Pīhama nō Waikato me Taranaki ki te Poari o Te Taura Whiri i te Reo Māori mō ngā tau e toru. Kua whakapikihia ake hoki a Tākuta Tātere McLeod ki te tūranga o te Heamana Tuarua o taua poari. Huri atu ki Te Māngai Pāho, e rua ngā kōpoutanga a te Minita, arā ko Reikura Kahi nō Waikato me Te Tai Rāwhiti hei toihau o te Poari o Te Māngai Pāho, rāua tahi ko Kīngi Kiriona nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Ruanui hei toihau tuarua. Kua kopoua a Mark Gray nō Tapuika me Tūhourangi ki te tarahiti o Poutama mō ngā tau e rima, he rōia ia, ā, ko Juliet Tainui Hernandez te kōpoutanga hou ki te Taraipiunara o Waitangi mō ngā tau e toru. Kāti e te iwi nō te rā nei i whakahaere ai te Kāwana Tianara a Kahurangi Cindy Kiro i tētahi hui nui ki te whare o te Kāwana Tianara ki Tāmaki Makaurau ko te kaupapa ko te whakawhiwhi tohu, ā, ko tētahi i whakarangatiratia ki ēnei tohu nei ko Pita Tipene rangatira o Ngāti Hine mō tana whakapau kaha ki a tātou katoa ki te iwi Māori kua tae mai ia ki konei i tēnei rā e te rangatira e Pita e mihi ana ki a koe tēnā Tēnā koe Scotty. Tēnā koe kua tae mai ki te karere Ki te kōrero mō tēnei rā nui mōu e hoa me taku pātai, nō hea te hihiritanga ōu e kaha tonu nei koe, e kaha tonu nei koe ki te hāpai i te iwi Māori ahakoa he aha te kaupapa? Scotty, ko hau tētahi o te tini e hakakīkī ana i ngā whāruarua ko mahue mai e rātou, e oke ana ahau ki te whakakō atu i ngā ōhākī i ōhākītia ai e rātou katoa ko whakangaro i te tirohanga kanohi. Nā rātou te, te kaupapa i, i whariki, ā, ko hau me te tini e whakakō atu ana i ēnā kaupapa, hei painga mō te iwi whānui, arā, mō ngā mokopuna me ngā uri kei te heke tonu mai. Tātou katoa o te iwi Māori e rongo ana i te hua o āu mahi nui e hoa, ehara i te mea ko te Tai Tokerau anake e rongo ana i ngā hua, engari ko te katoa o te iwi Māori. Ka mutu, e kōrero ana koe mō te whakakī tūranga, mō te whakakapi tūranga kia tutuki ai i a koe te ōhākī a rātou mā. I tēnei wā e aruaru tūru ana koe, tūranga ana koe i te kaunihera ā-rohe o Te Tai Tokerau whānui. He aha koe e huri nei i ngā tūranga i waenganui i te iwi Māori mō tētahi tūranga kaunihera. Ka nui te, te tini o ngā wā e titiro atu ana kei Poneke te whakatutukitanga o te Tiriti o Waitangi, arā, ko te rangatiratanga me te kāwanatanga e noho tahi ana ki te whakarite i ngā kaupapa mō te iwi. Tāku e titiro nei, ā, ko ngā kaunihera kei te kāinga kē. Tēnei kaunihera ā-rohe, ā, me mahi tahi te rangatiratanga, te kāwanatanga, me tino rangona tēnā reo rangatira. Nā reira, ko hau tētahi, ā, e panga atu ana i taku pōtae ki te rīngi, ā, Ina tutuki, kua tae atu ahau ki te tēpu, ki te āta werowero i ngā kaupapa Māori. Ko te tīmatanga rānei tēnei o tō hīkoi ki te whare pāremata a tōna wā? Wera rānei te pae tawhiti e te rangatira? Waihotia atu wēnā mahi ki a Peeni Henare mā, ko tāku kei te kāinga kē. I tēnei wā tokoiti e pōti ana. E mōhio ana tāua, he mate nui tēnei kei waenganui i a tātou te iwi Māori, kāre tātou e kaha ana ki te pōti, nō reira, me aha e huri ai ō tātou matamata huānga, ō tātou whanaunga ki te pōti ka tahi, ki te pōti ki a koe ka rua. Ā, pōti te tuatahi, ko te kaupapa nui, Pōti mō ngā wāri Māori, ā, arā, ka pōti mō ngā hōiho reihi ko hau tētahi. Engari, kia, kia kaha tātou ki te akiaki i ngā tāngata i te kāinga kia puta ai ki te pōti. Kī ana koe he maha ngā kaupapa Māori e hia ana koe ki te kawe ki te tēpu a te kaunihera. He aha ētahi o ēnā kaupapa? Tuatahi ake ko te whakaputanga, ko te Tiriti o Waitangi, ā, ka mutu, ko te wai Māori, ko te wai tote, kia mā te wai, kia taea ngā mokopuna ki te kaukau i roto i ngā wai. Ā, kei konā anō ētahi o ngā kaupapa ko ngā, ā, ngā, hoi nō kia whai kai ai te tangata i runga i te tēpu, e titiro kē ana ki ngā rori mai Tamaki ki, ki, ki te kawakawa, e, e, kia pai ai ngā rori ki te tae atu ki te Tai Tokerau, mō te hiko anō hoki. Kei konā anō ēnā kaupapa, engari kia kaha tātou ki te whakatō i te wairua, te mauri o ō tātou whānau ki te mahi i ō rātou pakihi, koia tēnā te mea nui ki a au. Kātahi anō koe ka pinia Ki tēnā tohu, hei whakamānawa i tō mahi nui i waenganui i te iwi Māori, ka pēhea tō kawe i te tūranga o te kaunihera me tō kawe tonu i ō tūranga mahi i waenganui i te iwi i te wā kotahi, āe rānei ka mate rānei koe ki te whakarere i ētahi o ērā tūranga kia pai ai tō kawe i te tūranga kaunihera nei? Mēnā ka waimarie koe. Āe, waimarie au te hau atu ki te kaunihera. E tika ana tō kōrero me makere mai ētahi o aku tūranga. Ā, engari i te mutunga, me kōrero au ki ngā tāngata o te kāinga, kei a rātou te kōrero mutunga, E Pita, me noho tonu koe ki ēnei, me makere mai koe i ētahi atu. Nā te iwi koe i tohutohu kia whai tūranga koe i te kaunihera? Nōu anō rānei tēnā whakaaro? Āe, nā te iwi anō i pei i a au, i te mea kātahi anō ahau ka heke mai i taku tūranga hei heamana i Waitangi. Nā, ka mea, mea te iwi, ko tae ki tō wā, ki te hau atu ki te kaunihera, mena ka waimaria. Tohu tēnā o te whakaiti, e te rangatira e mihi ana ki a koe, ka noho pononga nei koe ki tō iwi, e mihi ana ki a koe, ka whakarongo koe ki a rātou, ka mahi i te mahi ka tohua e rātou hei mahi māu. Tohu o te whakaiti, tohu o te rangatira. Ka mihi ki a koe te rangatira i tae mai nei koe ki te tohatoha i ēnei kōrero me te mihi ki a koe i tō tohu i whakawhiwhia ki a koe i tēnei rā. Tēnā koe. Kia ora rawa atu koe. Kāti e te iwi, tokotoru ngā tāngata nō Aotearoa kua mau i te ope tauā o Iharaia e ngana ana ki te tuku āwhina ki Gaza. I runga rātou i tētahi o te kāhui waka moana, 45 te maha o ngā waka, e kawe ana i ngā kaiporotēhi 500. Kātahi ka haukotingia e te ope tauā. 18 ngā tau o Samuel Leeson, ā, i pōhi kōrero ia i te ata nei, i a ia e whakatata atu ana ki te tauāraitanga a te ope tauā o Iharaia. If you are watching this video, I have been kidnapped by the IOF and taken to Israel against my will. Tell my government to end its complicity with Israel and to bring me home. Kei te tautoko te Manatū Aorere o Aotearoa i ngā tāngata nei o Aotearoa i tēnei wā nei, ā, hei tā rātou he mea nui kia whakapau kaha rātou kia hoki mai anō ai te tokotoru i mau ki te kāinga nei. Nō reira e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga ka tae mai te māngai mō Toitū Te Tiriti a Eru Kapa Kīngi ki konei ki te whakamārama mai he aha te pūtake o te raru ki waenganui i a rātou ko te Pāti Māori. Hoki mai anō ki te karere, hei tā te rōpū Toitū Te Tiriti, ka tawhiti tā rātou tū i te Pāti Māori inaianei. Kei konei te māngai mō Toitū Te Tiriti a Eru Kapa Kīngi. Mihi ana ki a koe e hoa. Tēnā koe. Tēnā, he aha te raru ki waenganui i a koutou ko te Pāti Māori? Ā, te anga nei, ko te maunu, ā, kua, kua mau nei te hinengaro o, o te nuinga, ā, ko tēnei kōrero e, e aro nui ana ki te Pāti Māori, erangi me pono te kōrero. Ngā raruraru e kite nei tāua tātou, ā, ngā wāhi raruraru kua kite nei tātou ā, i te Pāti Māori i ngā wiki nei, kei, kei te taha wērā. Ko te mea nui i konei, ko te tiaki i te mauri, te mana o te kaupapa, ā, o Toitū Te Tiriti, kia mārama ngā iwi katoa, ā, i hakapono nui ki a ia, horekau wana herehere ki tētahi pāti, hākoa te pāti. Ko tēnei kaupapa he kaupapa tū motuhake, tū i runga i ōna ake waewae, tū ki te tiaki i Te Tiriti o Waitangi koi anahe ko tōna rangatira ko Te Tiriti tonu. Nō reira, koia tērā ko te kōrero nui, hoi anō me pēhea rā e kore ai e kōrero ahau i ōku anō wheako ā-iru nei, ā-tangata nei, i te āhua o ngā raruraru kua roa e koropupū ana i te puku. I te mea kua tae te wā me puare taku māngai me te tātā me te kī, no, kāore tērā e pai ana, ngā āhuatanga, ngā pīrautanga i roto o te Pāti Māori. Ka nui te aroha i te mea he kaupapa hirahira erangi e kotiti haere ana koia. Raho nui ōu, e hoa, raho nui au. Poe, Kia māia koe ki te whakaputa i ēnei kōrero, nā te mea, kāre e kore kei waho rā ētahi e whakatumatuma ake ana ki ēnei kōrero, e whakahē ana, pau te kaha i ēnei kōrero e puta mai nei i a koe, nā te mea e kī ana koe he pirau kei waenganui i ngā kaiārahi i te Pāti Māori e matomato ana hoki te tupu o tēnei pirau i waenganui i a rātou. He aha tēnei momo pirau e kōrerohia mai nei e koe? Āe, māku e titiro, tuatahi ake, ā, ka nui taku aroha, ā, ki, ki ngā kaiārahi, ā, o te Pāti Māori i ora ai te pāti, ā, i puta ai ia i te rua o te mate. Ā, mahi nui tērā. Ā, erangi, ā, ko ērā tāngata hoki i roto i ngā tau nei, he, he, he mate anō kua pā ki a rātou. He mamae anō kua pā ki a rātou. Tērā, me te āhuatanga o tērā ao whāngai i te mātenga o te tangata kia āhua, kia āhua nui, kia, kia tawhiti hoki ōna whakaaro i ōna tāngata. Ko ēnei take katoa pea. Ā, te pūtake, ā, e, e tupu nei tēnei pīrau, erangi, ā, ko taku aroha nui rawa atu, ā, ki ngā tāngata kei roto i tērā hanga, e hoa, e, e raru ana, e patu ana hoki. Mm, mm. He, kare kore he uaua tēnei. Papatoe ake tēnei. Āe. Mō te hunga pēnā i a koe, i te mea, ētahi o koutou, kei roto i ngā rōpū e rua, i roto rānei i ngā rōpū e rua, ētahi o koutou. Tika. Pēhea te kimi rongoā e, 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 e tau ai te puehu i waenganui i ngā taha e rua? Ka taea rānei tētahi rongoā te kimi ake, kua tōtara wāhi rua rānei koutou, ko te Pāti Māori, ko, ko Toitū Te Tiriti ki tēnei ara, ko te Pāti Māori ki tēnei ara, oti atu? Āe, pai tērā pātai, Te Manahau. Me te mea hoki, tika tā, ka nui te pakeke, te uaua o tēnei āhuatanga. Ā, kua roa au e wānanga ana mehemea koia tēnei ko te huarahi tika e, e wānanga tonu ana. Hari te mea e nui ōku rawa, ko he, he nui kē pea taku porangi e pēnei ana au te, e pēnei ana waku kōrero ki te ao, me te tika hoki o ō kōrero. Ahau e tū nei me te puare o taku māngai ki ēnei kupu, E hoa, e tuku ana au i tōku māmā ake ki te mura o te ahi, ā, e, e, e tuku ana au i a ia, ā, ki, ki te kauhanga riri. Ā, e, ehara tērā i te mahi māmā, ā, erangi ko te whāinga kia whai hua, i te mea, ki au, he, ko te rongoā he āhua māmā, kia, kia hui anō ngā rohenga katoa, ā, o te Pāti Māori, kia hakatau ake i ēnei raruraru, i ēnei mate, nā, kia, kia hoki he mauri ora ki ngā accountability mechanisms kua roa e, e hoa, e karohia ana. Mm. Nō reira, e hoki rā te pāti ki ō rātou tāngata, kia rongo rā rātou i te pātuki manawa, i te tūpana manawa. E, e tino rongo ana au i ngā, i ngā tairongo i roto i a koe, i ngā kare ā-roto i roto i a koe. Kia ora. Kei te tino rongo au. Āe. E, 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 e mamae ana koe. Āe. E rongo ana koe i te mamae. Nō reira, e mihi ana ki a koe i tō māia ki te kōrero i ēnei kōrero. Tēnā koe. Ki ō whakaaro, he anamata rānei tō te Pāti Māori, kua tō rānei te rā ki te Pāti Māori? He, he anamata e hoa. Nē. Tērā, me, e, kaha taku hoki ki te legacy nā Ka, a Kahurangi Tariana i hakarere iho ki a tāua ki te Māori. Ā, tōna tukinga manawa, tōna kapakapa manawa, āe, ka kapakapa tonu. Me kapakapa tonu. Ā, erangi, me noho tātou ki te āta kōrero, āta hui, āta whakaaro, ā, he aha te, ā, he aha te huarahi e kapakapa tonu ai, ā, te mea nei. Me kaua e tuku mā te tokoiti, ā, te kaupapa nei e whakahaere mea rawa atu, e hoa, kua, Kua tino hē, ā, kua tae pea ki tētahi wāhi, ā, e kore ā muri e hokia. Nō reira, he aha te, te ara whakamua i te mea i kōrero a Kīngi Tūheitia mō te kotahitanga? Āe. Kei te kōrero a Kuini Ngāwaihono i te pō mō te kotahitanga. Āe. Engari, ka titiro te iwi Māori ki tēnei raruraru ki waenganui i a Toitū Te Tiriti me te Pāti Māori, anō nei ko te tauarotanga tēnei o te kotahitanga, ko te tū wehewehe tēnei e whakaatuhia mai nei e koutou o te Pāti Māori. He aha te ara whakamua? Ki au ko te ara hakamua kia hoki, kia hoki mai te Pāti Māori ki te iho nui o tōna kaupapa, o tōna marunga kaupapa, o, o ngā mātāpono o te tika, o te pono, o te Tiriti o Waitangi hoki. Kia, kia hāngai anō ērā mea, ka pai. Ka pai. Ka whai huarahi mahi tahi pea a tua atu i tēnā. Erangi i mua i te tae ki reira, me noho me te hamahama i ngā take nei. Me kaua tātou e pōhēhē ko te kotahitanga, te, te noho me te teka e pai ana ngā mea katoa, ahakoa e kite ana koe i tētahi pūngāwerewere kei te kokonga o, te, o tō whare. Tērā, Tērā mahi teka, ehara tērā i te kotahitanga e hoa. Me, me tāua te Māori he tohunga ki te, ā, ki te haka taruna e pai ana ngā mea katoa. Hākoa e kite ana tātou i ētahi raru. Nō reira, oma tika ki te raru, haka tikangia, kei tua ake, e hoa, kei reira te kotahitanga e ora ana. E hoa, e, e tino rongo ana au i ō kōrero, e tino mihi ana au ki ō kōrero, ā, me te aroha atu ki a koe, i te mea kua tau tēnei taumahatanga ki runga i ō pokohiwi rangatahi noa nei. Me te whakapono ia, ka taea e koe te kawe. E kore koe e koropiko ahakoa ngā uauatanga o te wā, kia kaha, kia māia, kia manawanui. Nā te mea, kei waho rā te tokomaha o ngā haumi e tatari ana ki te tautoko i a koe, ki te noho pōito whakarewa, taumata okiokinga mōu, kia puta ai te ihu i tēnei raru. Ko te tūmanako ia, kia kitea. He ara whakamua mō ngā taha e rua kia tutuki ai te wawata mō te mana motuhake, te wawata e wawatatia ana e tātou katoa. Nō reira, mohi ana au, te iho o tō whatumanawa, te iwi Māori, te mana motuhake, te oranga o te iwi, ka mihi ki a koe, te rangatira e aru, tēnā koe. Tēnā koe. Kia kaha. Hoi anō rā e te iwi, hei muri ake i ngā pānui hokohoko, ka huri ki ngā huarere o te wā kia mau tonu mai. Mea nui o te ao, he tangata, he tangata. Hoki mai anō ki te karere e te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Atu he tangata, he tangata. Ruia, ruia, tahia, tahia, make way for them chosen ones, kaupapa carriers that put it on they back, never looking back, hīkoi, big stepping screaming out, land back, all my tino flag bearers. Sharp talkie holders, knowledge maintainers, pass down from them olders. Hakaputanga, Tiriti o Waitangi, protect our way of life, not rich people money. People over profits, everyone can thrive. Nau mai haere mai, everybody gets a kai. He whenua rangatira, 1835, time to respect the kawa of our marae. We are the people of the land and sea. Our people never see the sovereignty. Our maunga moana wahi tapu. Kotahi tata is the only way. Ha, ain't no excuses. Gotta go through the pain, but they the maneuver. Colonization, trauma will come to the surface. We stay pono. All those games, lies, deflections for self gain. Style perceptions you get found out, drowned out. E kore e takoto, never bow down. To be like Hunter, earn that money, lead that haka. Be like Willie, make them witty, cause they mana. Be like Rawiri, be like Debbie, we stay ready. Cause we are the Ngāti, we are the hearty, unique te kāti. Ko waha, karekau mana o rātou kupu, karekau mana o rātou mahi, power and money, send us to war, then we treated like manuhiri in our own country. Nō reira e te iwi, koia ko ngā au piki me ngā au heke o te ao Māori i tēnei rā. E mihi ana ki a koutou, kia ora tātou katoa, tūrou, Hawaiki! Mea nui o te ao, he tangata, he tangata. Maku e ki atu, maku e ki atu, he tangata, he tangata. Ruia, ruia, tahia, tahia, make way for them chosen ones.